Kia ora Tihana. Kia ora. E hēna koe ki te tākaro, me tākaro kēmu tāua? Tātou? Māu te pouaka huarākau e tiki koa? Mm. Te tira he kāri. Tuatahi, hēnā koa, tohua tētahi kāri. Nāu te remana i tiki. Kei he te remana? E hanga rite ana te remana ki te whakaahua o te remana nē? Kia Tohua mai tētahi kāri koa? Te kiwi. Ai, he whakaahua o te kiwi. Kei hea te kiwi? Ai. He kiwi. E hanga rite ana te kiwi ki te whakaahua o te kiwi. Tohua mai tētahi kāri koa? He wai merengi. Ai, he wai merengi, he merengi wai rānei. Kei hea te merengi wai? Kei konei. He rite, he rite tēnei ki tēnei. Tohua mai. Tohua. Te pea. Ai, nāu te pea i kite. Ai, he rite. Haere tonu. He ārani. He ārani. Kei he te ārani? He rōpere. He rōpere. Ai. Nāu i tiki mai ngā huarākau katoa. Nāu i, i whiriwhiri. Nāu i whakatakoto ki runga i ngā whakaahua. Nē. He ōrite ngā huarākau ki ngā whakaahua. He wā whakapaipai ināianei. Tuatahi, whakahoki te rēmana me tōna whakaahua. Tuarua, whakahokia te kiwi me tōna kāri. Ka mutu ko te pea, kohia te pea ki roto me tana kāri. Whakahokia te rōpere me tana kāri. Kohia te ārani ki roto. Me tōna kāri. Whakahokia te merengi me tōna kāri. Ka mutu, whakahokia te pouaka. Me te whāriki mahi. Kia ora Tihana, ka kite.